My people, e don happen again. Judy Austin Zukwanike, wetin dey happen? They give you this family, the Edochie's family for your hand. They give you make you hold. My people, news just dey circulate for the internet space since 2 days now say Judy Austin confided in a friend. She go tell person say na Pete Edochie na im get Star DK after DNA test results come out say no be Yul Edochie be the biological father to the son. Why Judy Austin wan just ruin this family? Why Judy Austin wan just put this name, the Edochies, to the mud? No be say na today she start am o, because ever since when Judy Austin matter enter Yul Edochie life, na the Edochies name no get value again. Everybody now dey talk to Pete Edochie anyhow. This na man of value before o. Na crime for Pete Edochie to carry your son Star DK. This na man wey no accept you right from the beginning o. After 1 year, he come publicly accept Star DK and gave him the fatherly blessings, or rather grandfather blessing. And now, you just wan spoil this man name. You wan ruin him marriage the way you ruin your own. How do you expect Barrister Josephine, Pete Edochie wife, to react to all this lie lie when you dey lie up and down? Ah, Judy Austin, where is your heart? Where is your conscience? Grow some conscience now. How you go open mouth talk this kind thing comot from mouth say na Pete Edochie na im dey responsible for the pregnancy wey come lead to Star DK, after you don even use that pregnancy take spoil Yul Edochie marriage? Supposing say DNA test no come out, you for no tell Yul Edochie say no be him be papa of Star DK o. Ah, Judy Austin. Anyway, my people, according to the same Obasanjo internet, social media wey we dey, we don hear say Pete Edochie don react o, say Judy Austin don cross boundary. Like, this is the limit, this is the extent she can go. Judy Austin need to come swear. They say Pete Edochie really dey vex, like, he is angrily bitter that Judy Austin, if e be say truly na Judy Austin talk this thing come out, Judy must come face the consequences. Judy Austin need to come swear where she and Judy Austin for meet. Like, according to Pete Edochie, he only saw Judy Austin on set one or two occasions, and before he come begin hear say him son don marry Judy Austin as second wife. Up till now, he didn't accept Judy Austin as his daughter-in-law. He has ever been against this marriage right from the onset. How Judy Austin go get the mind take go dey tell people say na him Pete Edochie, the Ebube Dike, the Odogwu of Nollywood, the father to all, the man wey e be say no dey side evil, even when his son was going this path of polygamy, he call am, he caution am say, "Come, my son, I feel so disappointed at you. Polygamy no dey our lineage, like, e no dey our family. Where you see this polygamy thing wey you dey practice?" Na im Judy Austin now wan come put lie for im head. My people, no be small thing o. This matter wey we dey talk for here so, Judy Austin go dance for market put o. Why Judy Austin go talk that thing comot for mouth? Na im be wetin still dey amaze social media people. Online in-laws don dey vex for Judy Austin say, omo, this girl came on a mission. The one wey e don do never reach am. She wan still cause more problem. She still dey cause more havoc to the family. Ah, Judy Austin Zukwanike. My people, this matter touch me as I hear am. Say, ah, Pete Edochie, as old as he is, 76 years old, this man now don dey carry Yul Edochie matter up and down. He still dey try settle Yul and him wife, May Edochie, ever since their son, Kambilichukwu RIP. And now, Judy Austin get the guts, the audacity to dey spoil him name up and down for social media. My people, I no believe am o. Pete Edochie no go fit born Star DK, lie lie. Judy Austin just dey find where she wan use Pete Edochie take buy. Yes, so my people, Judy Austin really came prepared for this family. Omo, na make am I ask whether they give her the Edochies for hand, whether na she get the key to the Edochies life, because the way wey e be say Judy Austin don drag this family to the mud, my people, it's too much. How Judy Austin go talk this thing comot from mouth? This man, Pete Edochie, has been in that industry, Nollywood industry, for more than 4 decades, and there has never been any scandal whatsoever attached to his name. How come Judy Austin go come use this kind thing take rub Pete Edochie? Ha, na wow. And una know how rumor dey spread fast, most especially from that our country wey we come from. People now dey talk say, ah, no wonder Pete Edochie go dey stay for a movie titled The Godfather. Ah, no wonder Pete Edochie no fit tell him son, Yul Edochie, to make sure say he drive Judy Austin. Pete Edochie tried though. Pete Edochie publicly granted interview, if una remember, months ago with Vanguard, say he no side Yul Edochie and he will never accept Judy as his second wife. Unfortunately, now this rumor don dey circulate. People now dey blame Pete Edochie, say supposing he talk to him son, Yul Edochie, maybe if for today this kind thing for no happen, wey e come lead to the death of Kambilu Chukwu. My people, Yul Edochie na adult, 41 year old. Yes, I know say he suppose dey take the advice of his father, but if Yul Edochie refuse to hearken to the advice of his father, Pete Edochie no go kpeme am na. No, Pete Edochie no go come kill am because say he no listen to am, he no take him advice. Yul Edochie is a grown man, so my people, make una no blame Pete Edochie. Na Judy Austin just wan drag this family to the mud. Na she wan just spoil this family name. She really came prepared after DNA don reveal say Yul is not the biological father to Star DK. Judy Austin dey find where she wan put the wahala. Now she no fear. She go dey tell people say na Pete Edochie na him be the father of Star DK. Say people now even dey talk for comment section say Star DK really resemble Pete Edochie o. Make dem really go do DNA. Ah, na wow. Judy Austin, why now? Why? My people, make una drop una comment for the comment section, because this one shock me, no be small. All these kind things, e no good. If Judy Austin know wetin she dey talk, say na lie, she better come out, come defend herself, say she no talk. If not, Judy Austin go dance for market square o. This matter so, the Edochies are not taking it lightly at all. Pete Edochie children, his wife, Barrister Josephine, they are not taking it lightly. And the person wey talk say Judy Austin tell am, na very close friend to Judy Austin. She say she get the evidence. She even record am when Judy Austin dey talk am. Ha, na wa. Judy Zukwanike. My people, make una drop una comment for the comment section. This na Bazi News. God bless you massively. Stay tuned for more updates and always remember to put up the post notification bell so that anytime I dey upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. Omo, no be everybody for this life they supposed to dey entangle theirself with o. Like, some people are not meant to come into your life. Ever since when Judy Austin and Yul Edochie path crossed, na that day Yul Edochie see the end of his life. Like, seriously, guys, Judy Austin dealt with this man. Not just him alone. Now, e don dey drag the Edochies, Yul Edochie papa to the matter. Ah, Judy Austin. Well, my people, we know say this life, karma is real. And the way karma come knocking at Judy Austin's door, e came early. Judy no get peace of mind. She don dey run kitikiti, run katakata. Now she dey find who she wan drag follow body. Unfortunately, this matter, hey, my people, no be as we talk am so, e long, no be small. Make una stay tuned for the next episode. I will see you all on my next upload. Bye.